manipod ba'y naipasngaya gapu kaniya naglagam ka tiyadong ariga nanang adong arigat mo gapu kaniya hinggana itan tati makela iti adu apanawen taweng naglabas nasursuro-kon iti aglayas adu abisyo gaput kinapaidap di kasat kaniya itay napanunod ko di agbabawi di oras iti panagsubli sidong mo nanang ko ina agumbi awan kamet iti panagsubli apay Diyos ko kasto'y dasal ko isublin kaniya tinadong mo ananang ko sumangpet ka gabi ala naawan pangidas ila iti problema kasto'y gayam awan inana adu aladingit tinamasagra itan napanunod ko di agbabawi dimdem di oras iti panagsubli sidong mo
apay Diyos ko, kastoy gasat ko. Sublim ka niya, tinadong mo ananang ko. Sublim ka niya, tinadong